babe bethi thathwa njani nami imoto iyole imoto phandle xa ndithi nantsi nyani imoto, but the feeling I could not shake it uba izawuhamba le moto and izawuhamba ngendlela embi. Kwangekho umuntu ondiunderstandayo uba ndithini, yemka nyhani ke imoto ngengomso, not even emva kweentsuku zingaphi, yemka ngosuku, no 2 days, yemka emva kwe-2 days, kanjalo nje ndibekwe i-gunpoint eziyi-4 zonke entlokweni, eyi-1 yemka imoto. Elinye iphupha endizawuchazela ngalo enje, ndathi ndiphupha usister wam owayemncinci wayehlupha, njengoba ndikhe ndatsho ndamgxotha, ndimane ndimbuyisa, ndimane ndimgxotha. So kukhona ixesha before abe usister wam uzawuphela ephuncuka mpela ezandleni zam, uphuphela usister wam, but ndiphupha ke undinyuka iqhina. Eli qhina alinyukeki, alinzima iqhina oko bendinyuka, so andizange ndili-understand. And yabe akubi liphupha elinormal, iba liphupha elindisheyikhayo kwamna ndingakwazi unyamezela, kufuneka ndithethe something. So eli iphupha lakasister wam, into eyenzekayo ke phaa, ndonyuka eli qhina